APHLC MP candidate je ai kathara phan rada tumpen ke ding ponami ke padupa lakhain koi rapho nilip MSC constituency ke parlo dong langso forest gera dungalong jangmi puni phaing koyarni constituency ke thom nilip duarbagori ar namlang pi mate deopani arada tum chelangsi APHLC MP candidate je ai kathara phan ke ding ami padupon lasolong APHLC MP candidate je ai kathar APHLC organizing secretary Kursing Timung APHLC law secretary Samson Teron lapen ongdung APHLC along ke claim ke thege ding atum chetong dun sime RD pidun Me along NDF, Congress, Aam Aadmi Party lapen BJP along ke do don pharoga thomra kep ahem tunatung methanga song chosi APHLC aracharya song along chepa okdun rinti Pinpur me jang mi poni phaing koyarni ke narlo sunita botor me mate arwe ke jang lok la swang bong sitame APHLC aracharya song aphaninga chithe aratum prat presi me pachut ponlo chuki hola pen amir sonterang lapen Ramesh Tironang ke paulia biruta Malong News non ke bini data 310 adon haruke thom rakep don haruke thom rakep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join dun etlo pini la pen procession da ding munita 10,000 bak chetong lo pini la potsi la ke theklong lor lo i karbia tum inglong arat tum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo Athema ili tum phanang pa je chok la tribe atung mang bong pa je chok akam claim ka Assam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jok tan hong chini lo la penitum united nang ji po bang chini lo tribe atum an upeto ili tum ge minority se je plang boke la helo alang ge minority athik the te je plang dang lo ma pima pan lo non election hu theklong ji itum minority je plang dang lo ma pima ge election hu theklong ji jo ko an si ke vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke pom matsi thur pakhi ke vote na pidun ke hala tum itum along lil pen to ma political rights nang thidun thekji aphan ang hala tum a ke BJP pen congress aphan CPIML aphan si a receive ma son si ke en ituma karbi ang long di mahasau along le la pen political rights anang chidun dia phan ke BJP la ke chi atunge BJP la pen congress la pen ke CPIML atom phan si a risima son si ke en la si la salam itum rat atum chini pe me nai sir la BJP atom article 244A la pen ke hemprekhang bom palam hok BJP tu hang hi lage ni litum jakka su ke da mata bang Rajnath Singh minister hala bang sohut home minister ni tum han directly nang thanun lu lage nang tum han nang pipe pu lage BJP tu ni tum jakka sen si ke dam ke official si ke dam ke hala su nang thanun etlo lage nang pipe pu ki pije langa li non la 6 schedule da pavede ji bu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa by that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum area hana link se ta ke alam sigalang la pot area na tum dak India che right tip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai se pot dak ta area tum che right tip nang ji pusala tum kamatha alapan akam da claim la si dak ili tum phan autonomy thu ke asap ta nang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke do dun atum an ke niliga alang li tum phan mang hu hak ko pisi alang li tum karbiar arat inglong arat tum man ka pivira kam si claim lo long recap ta chi pidet lo la phi anta alang li tum BJP long do dun bom la ke alang li tum ke chi atum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me alam la pening oi me alam sir sialam kadam tang arni hotala ASDC long MP candidate Johnson be alang li kaning jepon APHLC tumke Meghalaya long inut bahini ke thekere tum hase ke chiki la se haida se tame alang le tum ani hangling claim long le hal tum alam se arjunai pusa koi pi pondol se ko ana ho Meghalaya ke APHLC abadet ke non ke ne tu dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang he la tum ban ne tum dam chingki ji hala tum ta tribe ke tum ke wet lo ke la po tum dam ji chingki ji la tu ke alang li tum bi la ASDC tu nga prang da Kolkata si dam rong ditile kalima lang la salam ke jok ta chini kente Kolkata ke hala ta ka bongli ai se kente mesen bang bongli to man ke ba me thang si claim lo
Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali pusi bang ningje lason ni tum pepot ningje hai hede ta Nepi neligi pigang tungge la hello la BJP Congress la pen la National Party akapre ketum along dodundra keci atum a risim ceplang dundra inglong arat atum han kapi virji akam claim nang ni la hello nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta